Indonesia adalah negara dengan kasus non-perokok terpapar asap rokok tertinggi di dunia. Seorang wanita bandar narkoba di Jambi berhasil ditangkap di Jakarta Barat. 500 orang meninggal dunia karena rokok. Kepolisian daerah Sumatera Utara mengamankan 1058 pelaku narkoba. Prevalensi perokok aktif di Indonesia terus meningkat. Data survei Kesehatan Indonesia tahun 2023 yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan Indonesia menunjukkan bahwa perokok aktif di Indonesia mencapai 70 juta orang. Pagi-pagi ngopi nih. Sebat dulu kali ya. Batuk. Aduh, Asep, kenapa ngerokok? Itu udah batuk, astagfirullah, Mak. Udah, ngerokok terus. Sakit kamu tuh ya. Apa sih? Udah ngerokoknya. Ini enaknya kemana ya? Kemana ya? Ke rumah si Asep aja yuk. Ya, Emang kita ngopi ke rumah Asep mau ngapain? kita ngopi-ngopi aja. Ngopi santai. Udah, ayo. Sep, ngopi yuk Sep. Aduh, Asep lagi ngapain? Ngerokok dong, cowok ngerokok nih. Lagi dong Sep, ada dong rokoknya. Enggak dong, kan emang ngerokok. Iya. Emang nggak dimarahin orang tua udah ngerokok. Udah jangan ngerokok. Udah, tuh kan. Biar. Santai aja kali. Kalian tahu nggak ada gosip apa? Kemarin gue jalan ke sana sama cewek gue ke kafe baru. Yang itu loh, yang di persimpangan, tahu nggak? Oh iya tahu. Ya, yang viral itu ya. Ngapain ke sana? Pacaran lah. Oh, emang udah ngerokok? Enggak dong, soalnya gendut untuk kesehatan. Emang kalian? Ini kita sehat-sehat aja. Itu belum nanti kalau ada waktunya. emang enak ini ngerokok ya? Iya. Jangan Cewek gue munafik. aja. Jangan munafik. Enggak munafik, kayak itu jangan bilang gitu. Udah kan jangan Jangan ngerokok, aja, jangan ngerokok ngerokok ya. Zaman sekarang. Gak baik gitu. Cobain aja satu. Enggak. Mau nyobain? Enggak. Ini ada satu lagi. Enggak mau.
Ibu habis rokok ya? Iya, satu hari bisa sampai 2 bungkus. Tadi juga sebelum kesini tuh minta darah. Udah ibu setelah saya melakukan pemeriksaan, nanti ini benar anak ini sudah terkena infeksi paru-paru. Terus ya kita harus lakukan dulu pengecekan darah. Iya silakan dok, yang lebih baik lagi ya buat anak saya. Iya. Berhenti merokok sekarang juga. Aku ramal kita akan bertemu lagi. Kamu perokok. Kesadaran akan bahaya merokok adalah satu langkah awal untuk hidup lebih sehat. Dengan menjauhi merokok, kita